livuke kusasa lilawule. Ngolwesithathu ilizwi belibekwe apha. Xa ungachukunyiswa lilizwi, lokuyazi ithethe into londo ngawe. Lingichukumisile ilizwi elibekwe ngutata apha ngolwesithathu. Elithetha ngomuntu obalisayo. Elithetha ngomuntu oento zakhe ezingahambi kakuhle. Ndisifakile isivi. Nabathathu abantu ndikhona. I-learnership ezikhoyo bathathu abantu ndikhona. Ndahamba ndaya kwi-interview esikolweni bathathu abantu ndikhona. Ngalaa mini ye-interview besithi ngosihleli phasile ndithi ngizothatha umsebenzi wam. Sihlekelo ndithi umsebenzi wam nabantu zandigqatha sifana sizawutshayelwa ndim. Kodwa akukwenzekanga ngolo hlobo. Ubomi bam buyaxeka-xeka. Yonke laa nto ibithethwa ngutata ibingathi uthetha nam. Ebingathi uyandiva okanye beprofetha ubomi bam abuhambi kakuhle. Kodwa nalapho ndizonyamezela. Kuzawude kulunge. Nola gumbi lam kuzawude kuyovuka. Ndifuna lelo themba lokubana ndizonyathela apha ngoba the more ndinyathela apha ndiba nethemba. Ndifuna uThixo zakugcine tata. Ndifuna uThixo zakunika amandla nangaphezulu. Uyatshintsha ubomi bethu. Ngoba iba ngathi akusahli size emvuselelweni. Ndinengxaki ke yomntu ozenza indoda kalileleyo. Ndifuna uyifihla ke loo nto. Ngothetha phandle ke yona. Xa ndazi ikonsi yandinja. Eyokuba yena umntu ahlekise ngaye ifuna yena. Ndinengxaki tata yokuba ndikalileleyo kube khona umntu uzenza indoda. Bona bebevela emsweni umntu endimqhelileyo. Kodwa ngoku ithi seza tata njengomthandazo omncinci. Ndikhabe le ndoda ibheke phambili. Ndifuna ke ze kube njalo nam sendinyamezele. Sendibambelele emqukumbelweni wengulu yakho. Ndingajikajiki ngoba ndibona umohluko ebomini bam. Ndicela uThixo wele mvuselelo azasebenze nakwabanye bekasebenzi kubo. Ilizwi langolwesithathu lindichukumisile futhi ukundichukumisa kolo landinika ithemba. Ndinethemba lokubana nam owam umsebenzi uyeza. Futhi ke ndiwulindile. Enkosi.